Aquí quedaron ya estas dos llaves programadas en nuestro vehículo. La llave original del cliente con su estuche nuevo. Ahí está, funcionando perfectamente. Y le vamos a dejar una llave adicional también funcionando perfectamente. Está nuestro vehículo apagando y encendiendo. Y vamos a realizar aquí rápidamente un diagnóstico final. Aceptar. Selección automática, leemos el VIN. Está la información de nuestro vehículo 2017 Jaguar XC. Yes. Diagnóstico, autoscan. Y vamos a escanear todos los módulos del vehículo para hacer nuestro reporte final. Ya quedó instalado el KVM ahí atrás. Todo quedó instalado perfectamente. El asiento. No tenemos ninguna luz, ningún bombillo encendido en el tablero. Todo está normal. Y solamente el scan nos da un par de fallas mínimas. Una luz delantera y un problema aquí en el touchscreen del radio. Entonces no tenemos ningún tipo de error en el inmovilizador, que era el que estaba dando problemas. Y aquí en el KVM, que estaba dando problemas también, que tenía problema de encendido, RFA, KBM, pass, no fault. Y el reporte que tenemos aquí es el del BCM. Sencillamente es una luz de enfrente que está fundida. Ahí está, right stop lamp en right low beam circuit. Eso es el único problema que tiene allí. Y el otro código es aquí en la pantalla del touchscreen. Ahí está, touchscreen. Algún problema que tiene allí, ya lo tenía el vehículo. Vamos a escape y tenemos todo sin problemas. Entonces ahí está ya nuestro carro funcionando. Vamos a escapar, escape, yes, escape, yes. Estamos, apagamos aquí. Vamos a apagar a nuestro equipo. Programación con Autel 508. Desconectamos aquí nuestro puerto y vamos a probar nuestras llaves por fuera. Vamos a cerrar todas nuestras puertas aquí. A desconectar nuestro ya le dije al cliente que la batería está un poco baja, para que la hagan revisar. ¿Quiere que quite? Sí, por favor. Cerramos y tenemos nuestra primera llave. Ahí está nuestro carro cerrando y con la otra llave. Ahí está nuestro carro cerrando. Tenemos una llave aquí. Nos acercamos y el carro abre sin problemas. Ahí está, cerrando.
Está abriendo. Muy bien. Okay. Cerrando. Abriendo. Y encendiendo nuestro vehículo sin ningún problema. Jaguar EX 2017. Ahí está.